Хәйрле көн! Зәңгәр экрандарда башкорт интернеты яңлыктары һәм уның алып баручысы мин Назгөл Галиева. Бүгенге рубриканың темаһы Башкортстандың бренды Йөҙөк ҡашы ҡурай хаҡында. Заманында Йомабай Иҫәнбаев Парижды ҡурайҙың сикһеҙ моңо менән таң ҡалдырһа, хәҙер уның моңдары бар донъяны хайран итә. Интернет сиктәрендә популяр булған яҙмаларҙы тап Франция иленән, Эйфелева башняһынан башлайыҡ. Волга йылғаһы ла ҡурайҙың талғын моңон ишеткән. Киләһе яҙмала һәүәҫкәр ҡурайсы Илнар Кинйәкәев. Егет әйтеүенсә, ул ҡурайын үҙе менән әрме сафтарына ала. Барыһына ла беҙҙең милли инструмент тураһында һөйләй, уйнап күрһәтә. Һатып алырға ла теләүселәр бихисап була. Тик егет килешмәй, ҡурайҙы кире Башҡортостанға алып ҡайта. Беренсе ҡыҙ ҡурайсы, донъяның күп илдәрендә ҡурай моңон яңғыратҡан Земфира Рәшитова. Дубайҙың иң бейек йортонда төшөрөлгән видеояҙма бик тиҙ арала үҙ ҡараусыһын тапты. Сәләм, республика! Дуҫтар, беҙҙең рубрикала ниндәй темаға байҡауҙар күрергә теләр инегеҙ? Тәҡдимдәрегеҙҙе бәхетнамә төркөмөнә йә миңә яҙып ебәрегеҙ. Һау булығыҙ!